Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 tarík Jun 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé mozar hotá, ekkán plane báñgi fori giyé hoódde, fuçai diyé de en hoódde yián. Ziyánor mazé ducmon de furai zargói, ducmon furai zargói, ducmon íba age añárálla sira accíl de, yá Bormár guñça Bormá thíyalla sira. Aijja plane yián fúitte bóliyóre guñça Bormár manúic homor mazé tin barat, dui barat kúci óiye. Óite fare beci issá kúci óiye aró. Ziyán plane fúitte bóli en hoór, héçe Min Aung Hlaing or lamattú zeta asé, te yó éçe bútore. Hítare deri noór bodoillé de. 2021 or cúrur mazé, 2020 cécor mazé bodoillé de ítare. Las mata. Cinar raza zeéñtte aiccé, híbar mazé Aung San Suu Kyi re ekká beci izzot goijjé buli hoiyóre de asé, bodoli felaiyé de tare. Ítare bodoli zaga yíanor mazé ítare aní diyé de. Goto hailla Su Win hoódde ítar fua yó uggúa Renguwar mazé 16 zon maincóre, goto hailla 16 zon maincóre ziyól golaiyé. Rengunor mazé 10 gónta, dinor raitor 10 baze fán akéri thaim. Tóile 10 baze fán thaim lockdown soler deri. Héçe 9:30 baze giróse duan bon gorí féle. Bon goríyóre fuainde duan dúe dóttor mazé itar fua uggúa zete ehón fúçe giyói buli hoór, 16 zoinná pelinor mazé dui zon baiccé, 14 zon moijjé. Toi zete fúçe giyói buli hoór itar dhutiya bocók asé de itar fuaiyó. Fuaiyé aró 16 zon maincóre hótolor mazé bát háito giyé de héçe hótol ola boi fuain óite cúru gorí menejar óite malik óite bekkúnore ziyól golai diyé de. Kiyólla 10 baze lockdown, tuáñra 9:30 bazer gái, añára duan dúiyum, tuáñra zoogói na. Hotá yían hoiyé de. Bekkúnore ziyól golai diyé. Toi Allar gozob har uore hontí foro honó yíanor biccác nái. Bol, 16 zon manúic, Bormáttu ekkán adot asé de ki, bái manúic noraké. Bái manúic noraké. Zedún furan manúic só, pelin ekkán bóri, honikka di feçai baiccé mazé, héndilla ekkuare fúçai di fela de. 2012 mazé aikka bataiyé de éçe só, zaáñs ekkán. Ekkuare fúçiyóre faní bútor goillói de, ek zaáñs ek pelin manúic loiyóre doriyat fori giyói, fúitte yó doriyat fori giyói, ar tuaiyó no fai ezzonor. Báñsor addá no tuwa addá. Étalla Bormá bái manúic noraké. Ítara hoódde ki éçe dui zon thúor, kiyang piyar mazé kiyang baintó zadde bóle, kiyang udbódon goittó zadde, start goittó zadde kiyangor hamoré. Kiyangor hamoré start goittó zadde. Tóile héndilla uggúa manúic beggín kimoti kimoti. Tarálla ari. Ítarar foikká manúic asé de híin eri. Ítarar foikká manúic asé de híin, tóile dhutiya bocók ze asé íte, Su Win hoódde íte. Tóile ítar lamattú ar ezzon asé, dui zon thúor, 14 zon pablik, pablik hoódde híin ó tarár sai kaunsi ana ce ókkol ziín asé híin zadde. Beci pelin, Bormár mazé beci issá militeri more de. Pelin loiyóre, militerir fóti tabbegiri gore de híin more de. Pelin loiyóre dai de ókkol. Fúçi giyói en hoór, háleke fúçi giyói de no, fúçaiyé de. Decóitta thíyaiyó hoódde óile añár háilla gano, fúçaiyé de. Mozar hotá, ettór uggúa manúic moron hoóde híin, zañta hotá no. Decóre saledde ehón teéri, Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing no, ite ena Min Aung Hlaing. Asté asté ezzon ezzon hái hái aiyér dua, zaga yíanor mazé ar ezzonoré dibou. Ezzon ezzon hái háiyoré aiyér de. Yar ezzon di faribóu. Bahár surot, 16 zon, dui zon baiccá engor hospitalor mazé, amá Mogor foran ken endilla doro bazi Bormar foran. Pelin báñgi foredde, héçe uddá ken no morer. Pelin báñgi foredde, héçe uddá ken no morer. Endilla ken doro foran. U Thein Singor zobanat ze NCA sacók goijjíl de, sacók asé. U Thein Singor zobanar mazé NCA sacók ziyán goijjíl, hé mozin zaibo hoódde KNU, KNU ye. Tóile íba hone hoiló de KNLA r dase Boucók Sotu hoódde íte hoiyé diya. Sotu hoódde íte hoiyé de. U Thein Sing, Samada U Thein Singor ottót mazé ziyán niki NCA sacók goijjíl, yían mozin zaibo buli hoiyóre tará hoiyé de, tará giyan elaiyé. Ar híyan ítara fikra ta bóta, ítara síra nizor bador de asé, ítarar hotá yían, oinno kiyór hotá no, ítara sai anacen loiyóre hé mozin zaibo en hoódde. Bol bútore héndilla KNU r ugathaiye hoódde ki ítara síra zaibo de, ítarar hotágin ítara síra en hoór, eçe ítarar bútore honó kiyór mocara nái. Héndilla uddúle Februarir 1 tarík edde 2 tarík, Februari cúru óiye de eriya, zeéttola mara cúru óiye Februarir mazé, sai anacon ókkolor duwá gañthi. Duwá gañthi ítara de asé KNPN ir mazé. Duwá gañthi ítara mariyóre loi félaiye. Uggúa gañthir nam óiye de Simuthá ar uggúa óiye de Sóletha. Gañthir nam bóle. KNU r ikká nam ze elakar ar antas goríyore ikká gorí gañthir nam diyé de endilla uggúa Simuthá bóle, uggúa Sóletha. E gañthi dunuwá KNU ye mariyóre loi félaiye Februarir baade, ana tínguri baade. Tóile koumor fóti uggúa kélai diyé. Koumor fóti kélai diyé diya. Toi ehón zaiyóre uitarár fóti biri giyói. Sai anacongor fóti biri giyói. Duwá gañthi yó maijjé ítara. Duwá gañthi mari kobza gorí félaiye áte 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 ar beggún. Yá zaiyóre hoódde ki, añára U Thein Singor zobanor mazé ze karwai soillé NCA, e mozin soliyum de. Baki tuáñra solilé sologói, no solilé no sologói. Abbar hé din yíanor bek gorónor mazé ehónor fuain ókkolóre homor mazé 800 10 fua fil asé, training dedde ítara. 10 fuar uore fil training dedde asé ítarattí. Ehón, ehón. Toi koumor bútore góliyóre uggúa koumor hálot buzibólla bóliyóre koum loi kélai diye, kene kene sorkar loiyóre, military loi kélai diye, ibá Itará foóila koumor dáhotte tíai military loi kélaiye, ya military dáhotte tíai koumor loi kélai diye. Ibá óilde aziyar hotá. Kafer to hale ki. Biccác ki ibá azi ókkol. Yián óilde aziyar hotá. Tará duwá gañthi tínguri félai baade yó tará de asé ki no goré. Ekinot no aiyé en hoór diriya. Bongottú neeli giyói en hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.